Tá sé mar aim ag údras na Gaeltachta mar agras farbartha réigiúnach fostíocht a chrothú trí intriacht is sprága san Gaeltacht. Cuidín an ostíocht a chrothítir le pobl na Gaeltachta a bhánú agus mar thora sin dintar an Ghaeilge mar hanga lauras na cantar sin in neartú. Dinan muid seo trí neistíocht nó a bheala, go nóí a chothú, infrastruchtúr go nó amsere a Alberts agus bunscile na pobl na Gaeltachta ag leisiú. Spragan an túdaras fintricht trí tacaíocht a hallar go gnóí in éarnalacha nó seirbhísí trádala idirnáisiúnta, den tú síocht nidioge, technoliacht na fáisnéise agus cumarsáide, iniltóireacht, bestí leish, cogasíocht, clos áirc, próseal bia, ferimóireacht agus próseal éisc, tarasóireacht choltúra agus fintir teanga bhunaithe. Bhui láir tá 7,000 duine fostaí i glíons chólachtaí de chuid an údaráis fud na Gaeltachta. Lena chos sin, tá réimse do Argentín nó nó spás efige, gorlan gnó agus foirignih tionsclaich fáil léis, híos omíoch le sacrthe salúpa. Cuireann muid cóirle, cúna agus chláir tacaíocht a profisiúnta fáil go gnóí ónar nefigí réigiúnacha atá lunaithe fud na Gaeltachta. Mar sin, má heastín muid gnó a hasú a Alberts, i leanú nó a aghlonú san Gaeltacht, din teangháilinn.